Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añára noa noa ancto zat sailam de, bútottún fañs zat sai félaiyi. Te zar tin zat material noun, countable noun, uncountable noun. Ar tin zat ziín asé, añára tóile aijja saiyum. Te bái, gam mazé dúra aram nái, tarforó kissú mojburi onoráre wada goijjí, seitta dahá dito. Tóile añára sai, nounor 6 nombor zat óilde material noun. Tóile material noun hoó de háre añára sai. A material noun is the name of a material or substance. A material noun is the name of a material or substance. Material noun hoó de sis ókkolor namoré or substance. Substance mani sis ókkol, mani bicí gura jinísoré substance en hoó. Material hoilé sis, abar substance hoilé iín material tó gura sis. Gura gura jinis ókkoloré hoó de yían. That cannot be counted. E material noun hoó de ínoré, that material noun hoó de ínoré cannot be counted. Ínoré ki gorí no fare? Goni no fare. But kintu can only be weighed. Kintu ki ínoré cúdu uzon loi mafa za, gona no za. Tóile añára material noun hoó de háre buzí félaiyi acá gorí. Material noun hoó de guri gara hodún, hodún guri gara sis ókkoloré, ziínoré niki goni no fare, kintu uzon gorí mafi fare. Example mazé sai, water. Tóile water hoó de faní. Tóile faní hoó de ínoré uggúa faní, duwá faní hoiyóre gona no za. Kintu ki ínoré 5 kezi, 1 litar, 2 litar, ek botol hoiyóre uzon hísabe ki gora za, weight hísabe mafa za. Salt, nun. Tóile nunoré uggúa duwá hoiyóre gona no za. Nun ziín asé ínoré kezi mafiyóre tóba, ílla weight hísabe mafa za. Ílla sand, balu. Iín óilde endilla. Tóile añára material noun ki? Yá sai 7 nombor mazé countable noun. Tóile countable noun hoó de háre añára sai. A countable noun can be singular or plural. Countable noun hoó de íba singular ó plural ó diníkka óit fare. Countable noun hoó de íba singular ó óibo, plural ó óibo. These nouns can be counted and used with numbers. E countable noun hoó de ínoré, these nouns, e countable noun ínoré can be counted, goni fare, and yar bade used, estemal gorí fare, with numbers. Nombor loi, mani uggúa, duwá, fañssúa hoiyóre nombor hoiyóre yó estemal gorí fare, ar hínoré goni yó fare. Example mazé pen. Tóile pen hoó de holomoré. Tóile holom hoó de ín goni yó fare, ar hínoré fañssúa, sairgúa, tinnúa hoiyóre nombor diyóre goni fare. Ílla tree, gas. Tóile gas hoó de ínoré goni yó fare, ar gas hoó de ínoré de asé nombor diyóre yó goni fare. Books, book ókkol. Book ókkol, mane book hoó de ínoré goni yó fare, ar hínoré nombor diyóre yó estemal gorí fare. Ar uggúa example sentence mazé sai. A tree can known by its fruit. A tree, uggúa gasóre can known, sini fare, zani fare, by its fruit. E gas íbar gurar zoriya. Tóile tui a tree. Tóile uggúa gasóre íbare ki gora giyé de? Nombor diyóre estemal gora giyé de. Tóile íba countable noun de tóile buli de. Tóile añára sai countable noun hoó de singular ói fare, plural ói fare. E countable noun hoó de ínoré goni fare, ar nombor diyóre estemal gorí fare. 8 nombor mazé óilde uncountable noun. Uncountable noun hoó de háre añára sai. An uncountable noun is a noun. Uncountable noun hoó de íba uggúa noun that refers, ziíne niki uncountable noun hoó de íne, that, e uncountable noun hoó de íne refers daháibo to something, kessú sis ókkoloré. You cannot count. Ínoré tuñí ki gorí no faribá? Goni no faribá. As individual items. Sira sira gorí, individual mane sira sira. Individual items mane óilde, mane item ókkol, sis ókkol. As individual items. Sira sira hísabe gorí tuñí hínoré sira sira alada alada sis hísabe tuñí goni no faribá. Uncountable noun hoó de íba uggúa noun that refers to something, zibá niki kessú sis ókkoloré daháibo. You cannot count, ínoré tuñí goni no faribá as individual items. Sira sira item hísabe tuñí goni no faribá. And yar bade, you cannot put, tuñí eri no faribá, rakí no faribá, a or an, a yátoba an ore, or yátoba a number, yátoba nombor ore. A re yátoba an ore, yátoba nombor ore, directly in front of it, directly in front of it. E uncountable noun hoó de ínor muúntun, uncountable noun hoó de ínor agottún, tuñí a yátoba an yátoba nombor, inore tuñí eri no faribá. Example mazé water. Tóile water, faní, ibá material noun, uncountable noun. Tóile water hoó de inore tuñí water or muúntu one water, two water, a water, en hoói tuñí estemal gorí no faribá. Uggúa faní, duwá faní en hoói tuñí estemal gorí no faribá. Kiyólla iín uncountable noun de tólla. Endilla rice. Rice hoó de inore tuñí de asé, inor muúntu a yátoba an yátoba nombor ore eri no faribá, directly eri no faribá. Ei uncountable noun hoó de ine daháibo kessú cisore you cannot count, híinore tuñí goni no faribá sira sira. Tóile soil hoó de inore tuñí hoó soil de yián sira sira gorí ki gorí no faribá, goni no faribá, kintu goni no faribá. Endilla sugar, sini hoó de endilla. Air, boyar. Te boyar hoó de inore tuñí uggúa boyar, duwá boyar hoiyóre, endilla hísab goríyore estemal gorí no faribá. Kintu boyar individual sira sira gorí tuñí mafi no faribá. E boyar iín uncountable noun de tólla bóli híinor muúntu tuñí a re, yátoba an ore, yátoba nombor ore eri no faribá. Endilla money, money. Tóile thiañ, thiañ hoó de uncountable noun. Kiyólla hoó de gile 100 thiañ, añára 100 thiañ hoilé ibá thiañ goni boi táki, ibá thiañ goni de no añára. Ibá uggúa note ore goni de. Uncountable noun hoó de ze honó cisore sira sira gorí gona no zaibo, kintu note goríyore gona zaibo. Tóile thiañ, 100 thiañ hoilé. Tóile 100 thiañ hoilé añára thiañ goni de no, thiañ note ore goni de. Tóile eçé 100 thiañ mazé 100 tán tikka asé. Abar tikka mazé 100 tán fiya asé, eçé abar foicá asé, eçé abar bout dhoilla asé. Tóile etolla bóli ore híinore engori kúli háli sira sira gorí individual gorí ore gona no za. Kintu híinore note gorí kore cót házar lak gorí endilla gorí gona za. Tóile money ibá yó uncountable noun. Añára ar kessú. You say, tuñí hoó, some water, kessú faní, or yátoba a glass of water, ek goloc faní. You don't say, tuñí no hoiyó, one water, uggúa faní, two waters, duwá faní. Uggúa faní, duwá faní hoiyóre tuñí, mani uncountable noun ziín asé, híinore tuñí uggúa duwá hoiyóre nombor diyóre no hoiyó, cúruttu a, an, yátoba nombor aniyóre estemal no goijjó, tuñí kessú edún hoiyóre note goríyore de asé, note ore ki goró? Estemal goró uncountable noun hoó de inore. Tóile material noun, uncountable noun, e dinor dile miccá mo. Tóile ammá ekkán gura hotá asé de ki, hoó de gile kessú goni fari de endilla jinis ó material noun or mazé gorí. Misal, TABLE, table. Table hoó de yián material noun or mazé gorí. Tóile table to goni fare, fañscán table, ek class or mazé 10cán table asé. Te tarfor ekká material noun óiye. Te material noun hoó de hodún jinis, ziínore goni no fare. Kintu goni fare de hodún material noun asé, hondin, ziín niki material noun, hondilla ciz goríbo hoilé, misal table goni fare, kintu tarfore material noun or mazé goille. Kiyólla hoó de gile table hoó de yián direct table natural, mani foida óiye de endilla jinis no. Yián gasottún table banai de, mani ekkán jinisottún nokol goríyore banai de endilla jinis. Inore material noun or mazé estemal gorí. Illa onora example dilam, table hoó de yián. Table hoó de ibá direct table hoó natural toiyari no. Tóile gasóre Allaye toiyari goijjé, abar gasottún, gasóre haçi taçi ronda mari, totta banai, bilali banai, gasóre nokol goríyore table ore ki goijjé de, toiyari goijjé de. Tóile table hoó de jinis yián arekkán cizottún nokol gorí neeli aiccé. Etolla bóli ore ze honó jinis nize baade direct natural toiyari no, arekkán jinisottún toiyari gorí neeli aiccé de. Illa jinis inore material noun or mazé ki óibo, estemal óibo, kintu uncountable noun or mazé estemal no óibo. Illa table hoó de yián countable noun or mazé hoó de goille, kintu material noun or mazé goille, uncountable noun or mazé no goille. Tóile uncountable noun hoó de yián tuñí nombor di estemal gorí no faribá, a, an nombor di estemal gorí no faribá. Te mani hínore uggúa duwá hoi dóri di no faribá, hínore illa note hísabe tuáñttún estemal gorá foribó. Tóile añára buzí faijjí, acá gorí aijja noun or ancto zatottún foila fañs zat giyé, aijja tin zat fúrai giyé goi. Tóile añára samne video lóti incállah óite fare tense lói cúru goijjum, ar óite fare pronoun lói cúru goijjum. Tóile hondilla gorí cúru goille behétor óibo, yián onora añáre kessú mocuwara diyé behétor óibo. Tóile en zeddúr fari eddúr video ar zon hañsé share gorí diyum. Te buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.